皆様こんにちは。機内へのご案内まで大変お待たせいたしました。この飛行機が全便で雷の影響を受けて飛来しましたため、整備作業、点検作業に時間を要しておりましたため、当便の出発が遅れております。なお、点検作業は完全に終了しまして、飛行の安全に問題がないことを確認しておりますので、どうぞご安心ください。出発が遅れておりますこと、重ねてお詫び申し上げます。改めまして、スターアライアンスメンバー ANA 東京行き678便をご利用いただきましてありがとうございます。この飛行機は ANA とベトナム航空、スターアライアンスパートナーとのコードシェア便でございます。機長は庄司、チーフパーサーは伊勢谷でございます。ご用がありましたら遠慮なく客室乗務員にお知らせください。皆様に安心してサービスを受けていただくために客室乗務員はマスクを着用しております。またお食事のサービスなどには手袋や保護メガネを着用することもございます。皆様に機内で安心してお過ごしいただくためにお客様ご自身のマスクなどの着用、手洗いや席エチケットなど感染予防対策へのご協力をお願いいたします。長時間マスクなどを外しての飲食、多量の飲酒、お連れ様との大きな声での会話などもお控えいただきますようご協力ください。前方のスクリーンではこの飛行機の非常用設備をご案内いたします。皆様ご覧ください。また客室乗務員が安全確認を行います。お声かけしました際にはご協力をお願いいたします。Good afternoon, ladies. Good afternoon, dear passengers. Thank you for waiting until you're on board. Our departure is delayed due to maintenance of this aircraft because of the lightning on the previous flight. Welcome on board ANA, a member of Star Alliance, Flight 678 for Tokyo. This is a code share flight with Vietnam Airlines and our Star Alliance partner. The captain commander of this flight is Taizo Shoji and the chief purser is Naomi Iseya. Please let us know if you need any assistance, and we hope you will enjoy the flight with us. We will now explain the safety features of this aircraft, so could we have your full attention? Thank you. Cabin attendants wear masks to reassure passengers using our services. For all passengers' reassurance, we kindly request that you take measures to avoid the infection, such as wearing a mask or a facial covering, washing your hands, coughing in a suitable manner. Please cover your nose and mouth with a mask or a facial covering.
Please refrain from removing the mask or facial covering for a long time to eat and drink, drinking a large amount of alcohol, and talking loudly at close range. Thank you. ご搭乗ありがとうございます。 Welcome on board. 機内の安全についてご案内します。必ずご覧ください。 Please pay attention to the following safety instructions. 手荷物は重ねないように座席の上の物入れ、または前の座席の下に収納してください。手荷物が滑り出る恐れがあります。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front, and do not stack items on top of each other, as they may fall out. 通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。 Nothing should block the aisle or exits. 離陸着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。 Return your seat and table to the original position for takeoff and landing. ベルト着用サイン点灯中並びにお座りの間は揺れに備え常にシートベルトを緩みのないようお締めください。 Please keep your seatbelt securely fastened whenever you are seated in case of sudden turbulence. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。 To unfasten, raise the flap. 電波を発する状態の電子機器はご使用になれません。 The use of electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定してください。 Please turn them off or set them to airplane mode. 機内は通路を含め禁煙です。化粧室でのタバコは電子タバコ、加熱式タバコを含め航空法で禁止されています。 Smoking and the use of all smoking devices is prohibited in the cabin, including in the aisle and lavatory. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。 In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが降りてきた際はマスクを強く引き寄せ鼻と口に当てて呼吸します。 If oxygen masks drop down, pull a mask towards you. Place it over your nose and mouth and breathe normally. ご自身のマスクなどは外し酸素マスクを直接つけます。 Remove your own mask and then put the oxygen mask directly onto your face. ゴム紐は頭にかけ長さを調整します。 Put the elastic band over your head and adjust it by pulling the ends. 衝撃に備える姿勢をとります。 In an emergency, brace for impact. 非常口は飛行機の左右両側にあります。お近くの非常口をお確かめください。 Emergency exits are located on both sides of the aircraft. Check your nearest exit. 乗務員の指示に従い行動してください。 Remain seated and wait for instructions. 脱出時の撮影は禁止です。 Photography is prohibited during evacuation. 手荷物は一切持たないでください。脱出の妨げやスライドを破損する恐れがあります。 Leave all baggage behind as it may hinder evacuation or damage the slide. ハイヒールは脱いでください。先の尖ったものはスライドを破損する恐れがあります。 Remove high-heeled shoes and other items with sharp points, as these may damage the slide. 両腕を前に伸ばし上体を起こして滑ります。 Put both arms out, sit up straight, and slide down. スライド下での援助をお願いします。 Assist other passengers after sliding down. すぐに飛行機から離れます。 Move away from the aircraft immediately. 救命衣は座席の下または横にあります。 A life vest is under or beside your seat. 頭からかぶり両方の金具を留め金にかけ左右に引いて締めます。 Slip the life vest over your head, fasten the buckle, and tighten the straps. 非常口または翼の上で前の引き手を強く引いて膨らませます。 Inflate the life vest at the door or on the wing by pulling the red tabs down. 膨らみが足りない場合は両側のゴム管を吹きます。 If you need more air, blow into the tubes. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. お手伝いが必要なお客様はお知らせください。その他ご質問がありましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you require assistance or have any questions, please contact a cabin attendant. ご案内いたします。客室内の温度調節のため白い霧が発生しています。安全には影響ありませんのでご安心ください。
Dear passengers, due to cabin temperature control, there is a white mist in the cabin. This will not affect the safety of the aircraft. Thank you. 皆様、シートベルトは緩みのないようしっかりお締めください。Dear passengers, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you. 皆様、離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。小さなお子様はお膝の上でしっかりとお抱きください。一人でお座りのお子様のベルトももう一度お確かめください。Dear passengers, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seat belt is securely fastened. Thank you. お
いいたします。羽田空港到着時刻はただいまのところ3時15分を予定しております。前輪が落雷の影響を受けまして、整備作業に時間を要したため、出発並びに到着が大幅に遅れておりますことを重ねてお詫び申し上げます。ベルト着用際、転倒中やお座りの間は常にシートベルトをお締めください。化粧室はベルト着用際が消えてからご利用ください。この先、座席のリクライニングとテーブルはお使いになれます。座席のリクライニングをお使いになる際は、後ろのお客様にご配慮くださいますようお願いいたします。到着までごゆっくりおくつろぎください。We expect to arrive at Tokyo International Airport at 3:15 p.m. We apologize our delay due to maintenance because of impact of lightning. Please keep your seatbelt fastened when the seatbelt sign is on and whenever you are seated. Please refrain from using the lavatory. Thank you.